Anachukua, anaweka iwe Papa jikoni. Beauty, hagarara. Nibiki? Ingene mwe na madame muberewe we, izi mpuzu muzikura he? None mudashaka gutembera igisagara ca Gitega, Oya, reka. muzomenya ibigezweho gute? Barira. Izi ziva ngaho Igitega Eh. mu mangazini Mico Fashion Collection. Urabesha. Mico Fashion Collection yabazaniye agasha. Agasha. Ifise impuzu z'abana, iz'imisore n'inkumi, abapapa n'abamama. Ukeneye impuzu z'ikirori, Ndashaka. imararubanza, guhera ku birato, amakanzu, Barira. amajipe, amabutura, Kumva, kola, amashati, t-shirt, pantalo, amajeans, costume, amasaha, amasentire, amasakame, amabiju n'ibindi. Vyose ni muri Mico Fashion Collection. Ya. Baranabatekerera kado Urabesha. zaba iza dot, mariage, anniversaire n'izindi. N'izindi. Ese rero mu gusiga inzara, Barira rero muri aho. Mico Fashion Collection bakoresha ka kamashini ka gel gatuma vernis yuma n'ingoga, N'ingoga. inzara zigasigara umengo n'amashurwe. Muri make, ikintu cose uzi bambara canke gikorerwa umubiri kugira use neza, vyose bibarizwa mu mangazini Mico Fashion Collection. Ndabitoye. Gute? Ngira ndazigure. Aho. Cenza kwiyemeza ku bantu Aho. ko naho uri safari. Ndagowe rero, kandi rero bazovyemera. Cane Uzi gose. n'igituma ntubona wambaye impuzu zaho aho muri Mico Fashion Collection? Kubera ubwiza bwazo, naho wokwinyegeza mu bantu 1000, no gutoramo. Hewe, Sabwe. naje naho ndabimirazi Aho. zisa gutya, Aho. no gutoramwo. Wontora. Ego. Abanyagitega n'abahegereye, kaze ku mangazini Mico Fashion Collections. Ivyambarwa vyaho bibashira kuri ndri. Muyisanga mu gisagara ca Gitega, kuri Avenue de Triomphe, impande ya Bankobu, kuri Galerie Gwanzu, ku nimero 15. Akura kuri 79 0 26 522. Mico Fashion Collection bayikundira n'ibiciro.